yang ditanyakan tadi oleh Pak Imron adalah berhubungan dengan bagian pita suara ke atas gitu. Jadi ngoroknya ini terjadi karena kondisi ini nih, kondisi lidah yang ke belakang arahnya, gitu ya. Jadi suaranya jadi muncul ngorok tadi. Nah, gimana cara menyikapinya? Biasanya posisi kepalanya saat tidur itu yang kita perhatikan. Jadi kebanyakan mungkin memakai bantal terus seperti ini ya, atau terlalu ke belakang kalau tidur. Nah, biasanya disarankan untuk kita jaga supaya yang ininya itu tetap lurus dan lidahnya tidak jatuh ke belakang. Bantalnya yang kita perhatikan. Jadi bantal jangan terlalu yang menekuk. Biasanya disarankan bantal yang mungkin bagian lehernya aja, seperti travel bag yang suka kita gunakan pada saat di pesawat atau di kereta api, ya kondisi seperti itu. Ya tuh. Tapi ini untuk bicara kondisi yang normal ya. Ada juga kondisi-kondisi yang tidak normal sehingga kita nggak bisa memaksakan harus bantal travel bag seperti itu. Karena pasien-pasien yang ada gangguan jantungnya justru dibutuhkan, pasien lebih cenderung lebih nyaman tidurnya kalau bantalnya lebih tinggi, posisinya setengah duduk gitu. Jadi tidak bisa disamaratakan. Tapi kalau misalnya ada keluhan tambahan seperti tadi, mungkin bisa dicoba. Gimana kita jaga supaya saluran nafasnya itu bagian atasnya itu bisa tetap lurus dengan cari bantal yang sesuai, yang tidak selalu bikin leher kita jadi lidah jadi ke belakang, jadi yang lurus gitu, yang nyaman.